Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ lɛr banɛ jɛ liŋ. Ɛn lɛr banɛ liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ lɛr ca lat ɣöö Junubin tin jiɛn kä Sudan, tin ca naŋ kä Juba, kiɛ tin jiɛn kä Paloc kɛ wi̱diɛn kä Juba, kɛ kɔr kä ɣöö ci na nyieny rɛy wec kä Sudan, kɛ kui̱ cucä mandan cuc kɛn kɛ jɛ kä Paloc, ca kä naŋ kä Juba. Ɛn täämɛ rɛy wec kä Juba ciaŋ kɛn i̱ jɔk tiaarä kiɛ jɔk tiaarä rɛy nhiali kiɛ gua̱a̱thdan la rɛy nhiali la kɛn ɛ cuŋ thi̱n gua̱a̱th ëëdan ɛ cakɛ nɔŋ kä ca ka̱p piny. Cɛ cu thil gua̱a̱th mi wä kɛ thi̱n. Ca lat inɛnɛ kɛ ɣöö thilɛ kɛ ciɛ manikiɛn te lorkɛ, kɛn naath thilɛ kɛ gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä, nyuur kɛn jɔk kal riɛth nhiali cɛ kɛ mi guiɛn ɛmɔ, nyuur a baŋ kɛ ɣöö thilɛ nɛy ti ci naath lor kä ci kumɛ South Sudan cɛ ben yuɔr naath piny. Kä naath tëë bikɛ kɛ kɛɛl ci ram ɛ wä dhɔriɛn kä cikɛ duɔth ɛ go̱w dɛr dɛɛkɛ, thil ram mi luäkä. Ca lat ɛn ɣöö kumɛ South Sudan cɛ naath dee nööŋ kä bɛ kɛ ben yuɔr kiɛ bɛ ben yuɔr kɛ piny kɛ kui̱c kɛn min bi kɛn ɛ cam kiɛ min bi kɛn ɛ math. Ɛŋu kɛn kɛ naath tɔ̱tɔ̱ naŋ kä stenikiɛn tɔ̱ kiɛ wi̱i̱kiɛn gua̱a̱th ɛ dee kɛ ciɛ manikiɛn wee jek thi̱n kiɛ gua̱a̱th ɛ da̱a̱n dee kɛ wee jek kɛ kua̱r in kɔn tin ruac kɛ stenikiɛn. Kɛ ɣöö dee kɛ la̱th kä kua̱rkiɛn in kɔn tin ruac kɛ wi̱i̱ tin kɔn tin tëë jiɛn kɛ thi̱n wal kɛ luny nɛn jɔk rɛy ko̱r raan ci tuɔɔk rɛy wec kä Sudan. Ŋäc kɔn rɛy wec kä Sudan ci naath ti cuɔp kɛ 700 wä nhiam cikɛ li̱w kä ci nɛy ti cuɔp kɛ ki̱thni cikɛ tekɛ buɔ̱t rɛy wec kä Sudan. Ɛn ruac ɛmɛ jɛ ruac ca lat ɣöö ca naath ca kɛ nɛn ɛ lo̱, nyuur kɛn jɔk kal rɛth nhiali thilɛ gua̱a̱th mi wä kɛ thi̱n ca guic ɛ nɔmɔ ɛ jɛth luaac guic ɛn ɣöö dee kumɛ South Sudan derɛ duɔ̱ɔ̱r derɛ jɛ la̱t kɛ kui̱diɛn. Kɛ ɣöö cakɛ dee nööŋ kä bakɛ yuɔr piny kä bi naath nyuur baaŋ, ɛ thil kuän mi ji̱ kɛn ɛ kiɛ pi̱w kiɛ thil gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱c kä mi tekɛ thi̱n. Dee nɛy diaal ɛn kɔn tin tekä steni kiɛ nɛy diaal kɔn tin dee tek nɛn ɛ ti dee jakä jak gɔaa, dee kä la̱r lär. Nɔmɔ kɛl mi ca lat kiɛ kɛl mi ca guic ɣöö to cɛ jiääk kiɛ cɛ bɛc kä kɛ. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ go̱rɛ ji̱n bi subscribe, bia tekɛ mal.